Ingdeng isi Timung Phangcho Hembang Chingrum Amei kapaman pon. Vosik niphai 22 arni apar Dilaji 10 kilometer Sir Vomu Pathu Klam along ingdeng kechengsi Timung Phangcho Hembang isi Chingrum Amei kapaman pon. Lasonsi Hembang isi chingrum lonang pu athepi enponsi Rumphu Vaichai Korte Te aphurun pen vangjirsi ove nerkep anlo. Lasi Timung Phangcho mate Rumphu pen Vaichai Korte Te aso suselet pen vangjir kedo chethakjam asonsi nangmanlo. Lasi puthot non ove kimi angbong kachinine hichi borwa along chetonglok seta heloving asonsi chethek pon longrongsi puthot Hembang isi chingrum lonang pu pen labangso amei paman pon pusi chethan chimum ponsi pupu manpeng chipi cheroisi puthot chepachini ponthu. Lapen adap ako ahut sitame ha Rumphu pen Vaichai Korte asomar asomar ove nerkep angbong arnam keplangtang atum aphan sitame tirim sitame ingduk ponlo. Kadokave pini Timung Phangcho Chingrum Amei along bang 500 sose prekjam adim kedo atum pen sitame nangchetongdun pusi nangchethandun. Lasi non alanglitum pen pherangke athengno kaningjedun alamthe le puthot arju pon lonang. Ahok lo. Aphrangsi nanglitum channel atum aphan an sitame choro pajir-iklo. Kardom pajir-iklo. Nanglitum lapu hai nelitum amei aphuthak Karbi Anglong angkangpi aphan kapaklangji lapu akemang pen. Lasi ahok lo. Nelitum pini ladak gate along ta dolo jo. Timung Phangcho Chingrum Amei, Hembang Chingrum Amei. Nelitum ahok lo Timung Phangcho kedopik Karbi Anglong adang anta. Sitame kadokave aphangcho aphan nelitum pangrum un-e. Sitame nelitum aphusar non ove nerkep sirkep an kepleng thulo. Karbi Anglong adang ho phusar pen chenglok laso Korte Bahini dak tok do Rumphu pen Vaichai la Korte Bahini asomar asomar anlo nelitum ke. Lasi la kedo kethak chehajik jam. Lapen non pu non la ove nerkep sirkep an ke chetonglok ta hem isivet ang aro sitame kachechinine alasonsi nangdolo. Lasi puthot Hembang ayo an ke kachepachiniji, kachingrumji, kesung keboi do-an kachirap thekji aphansi nelitum akemang ta la helo Hembang chingrum lonang pusi akemang. Lasi nelitum jasemet pet abangke pini amei abangke lasonsi nelitum kachingrum amei kebilo. Tangte non ove nerkep an pulo nanglitum kethan, ove nerkep ove sirkep kechok lasi labangso angbong pen non an ko-an abangphu mane population dolo nangtum la Roni angthun pen ba Korte Te Bahini angthun pen? Non muluk ahongkhya nelitum kachelong an abangke laho la phusar phisar atum abang karlitang man-etlo mati di. Lasi pini ta nelitum dak beng kidit, la nelitum la Karbi Honghari aron pen beng kachidit do. Ladak loksi bang 500 sose atirim aphan nelitum lake phusar phisar lo, arleng kethe atum aise lo. Lapen bihek pen aklim angphar ahut pen hala arnam arni keplang atum aphan abangke nelitum dit ponpe seta. Non pen non ove nerkep an kechok abangke prai nelitum 1000 bak amuluk doji. Muthe pini abang ajahak nangchetong un-e, komane keso, komane pine asai dokok pen lapu jo. Nanglitum la ove throksi angbong pen la non an nanglitum angbong rong asar bang ko-an bak nanglitum angbong? Rong asar ke sorkari gaonbura bang kethom do, lapen rong asar bang pho throk do. Nanti nangtum laso angthun nangtum aphusar angthun nangtum kedo thekji jam pulo si konat lo kene nangtum kachini pen kedo adim abang? Kedo ke West nat abangke ave. Setame pu Nilip nat dolo Balipathar. Anke la anpar ke ladak Dhansiri Lumbajong la-ansi pu chehajik ta. Nangtum aro pen Langsoliet nat thu dolo he. Nangtum labangso ahemthur pen labangso ahemthur nangtum laso angthun pen pini arni an bang 1000 sose dolo pulote labangso along pen pini mane arleng kethe keman untang mane pini boreng lason keklem untang arleng kethe keman ason mane dolo ma? Do ke dolo, do-elang, setame aphrang ke nelitum ke Moyadar aro Kangki pu nelitum aphu la Rumphu Vechai asomar Kangki pu ladak Jamunapar Moyadar klemlo. Lapen Non abang ke ove kimi atum lo, lake, kene nelitum a-ik lo, Diphu si do, non pini amei phu lo, Longsing Timung lata kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council along MAC man unlo, lapen aphi la VDC chairman ta manlo, anke laso asomar atum abang ke non abang ke SDO keman dolo, lapu alangli Pawan Timung, alang PWD Road Division along Executive Engineer lo, la manlo, lapen teacher pen ne voreng avarsai kechoklem atum do he, la mane ke pharmacist, medical along keklem, mane ke forest along keklem, lahai do sitame thedung thedung officer abang ke netum along abang ke kom hek la. Ahok alam lo, labang ke. Nangtum labangso Timung Phangcho pining si kechengsi lang ma, mate kedamtang angbong sitame lapuson si nanglitum dopon bom lo? Pining kechengsi lang, lasi ingdeng isi pusi ketok lo. Lason angbong ke. Jilang arni ta lason kedeng ponji dolo. Oh, kamatha ke lason lo. Kene aningkanvang kene klem ponji aphan, chingrumji aphan, mane kai ma chedam chevang ekthe, lasi halaso arni hu ke ningkan isek pen. Pining abang ke chingvai soi soi ma barik aka ke kemang riding olo, seta pining abang ke barikha ahut sitame klemdetlo. Lasi moning moning ke ningkreng ningthi le laha laso aphuthak chingrum nang, chetong nang pusi chingvai bom. Non nanglitum labangso ingdeng isi pen kebipon pen la non nangkachetongdun thekthelang nanglitum la Timung Phangcho aro arim mane nangkachetong thekthelang atum aphan nanglitum kopisi pupo, ma kopisi labangso nanglitum pini pen labangso message pi ingtung? Oh, lake nanglitum aphansi choro ik nangkokpo, nanglitum labangso channel pen nelitum laso amei theklonglok lote nelitum aphan nangkachinine atum sitame ako nangchingthum unpo, la nangchingrum un pulote nelitum ke chingrum rappetpo pusi mathalo. Arjulong pensi vangpo pusi ning thelo. Tum Timung Phangcho aro an sitame jo. Nelitum along phusarangthun, phisarangthun lapu nangchi, koson pu ke nangchingbar unlo pulote nelitum angton tame chingrum ponpo. Lalo. Karbi Anglong Diphu pen Prodip Rongphar report, North East Karbi Live.